Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babinkamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syarah, para tokoh masyarakat, sahabat kami Ahin Al-Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogie dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degagai nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jero aga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tenneidi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo manengngi jama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkedai tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta. Engka mapute, engka mabolong. Itiaseng rupa tau, rupannami rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la dari lattu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icata, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo tailaporo tosanno ku yolona Nabitta, anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalekuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu. Untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki di tu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Ya, ko makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan iya. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko tudang siolo langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak, Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng, dibalas dengan 10 salawat. Nacica bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne nipake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu, itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jaji-jajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu to na baca bawang. Sallallahu, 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 sallallahu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iya ko sikkiri lapaleng. Iya tu namanya baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iyako tapakkoro tennia baca, namo de nassikolangngi tauwe. Iyako sikkiri, iyapa lappa, iyako tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, Dua ka dua rupa, tapi de' to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita sedding tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna deni baca, ya pejeppuemmi alewe. Pak makkeda tau panrita, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringngerang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingngerangi. Iya tingngerangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Nggih. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui, nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani millodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa diteppa. Itu cengaki lokko langi e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkadaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkadaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko mati itu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahanga makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasiasie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangngi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna e degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Ah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabe katellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya kongka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya kongka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kate umrah makkoko abue? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, ya ko ciaki aja na. Pak makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkada engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dalelewe, dua dalele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to gaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni taripa nguppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunat te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lao sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yakko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, pa ko manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Itu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaika penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangi asyhadu, asyhadu. Nasekenia tianu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Yako makko memang tiro teppuanna aja na tapaso protesi. Pak namope ko bateta pattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ro natta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng cocoe, tapi kan de nissengngi makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makko aro salah-salahni tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de na wedding mancaji makmum tu tau makanjae bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatoti ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, pa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennaiya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako atte ko di. Iya. Maka terra jancina naseng insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Paji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah tappatarui manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atina makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batalloka yala. Nappani lokae tu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliweng sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Yako kuyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng biye. Itu makkaega. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbuah. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbuah de namelo menre colli'na. Aga napasang makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinromi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor itu paling bagus. Napake te majjenne malolongengngi. Massolo iyero wae sesa jenne'na te ninungngi bere-bere na temme, de napaja makkeppala matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapimponco pikiri'na, nasa waiya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Makkeda najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ite tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, apa siakkatenniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Iya. Tassakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama pa tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkeda Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, yattu tu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuanganna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai syara'e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Aja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai syara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae, iya mini lao doang ko massumbangi. Iyako tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka itu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu ni lao doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makkunru memang. Pura sileppi accillikassi. Nah. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu nasaba melo iko engka allinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, karo ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre pionronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tuni watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa atau linanre api tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, toli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, yaitu passidekkae natolak abalae. Kemudian, "Dawu mardakum bis sadaqah," buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka natapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tannia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," i tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuri. Nah, itu. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Pak Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa e okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro addiku e, laono muala." Aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi. Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Pak tuli ri ta iya menoko cappui. Iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. Deto nako kodi. Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkeda gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau e. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokkong ro makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu ajena selle yolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, tentu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga, masagena laleng tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai anteri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkadami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Eto matoatta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka mentu yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu degana makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ku isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ku isuroi massumbang, oh, deje gaccia ulu cia aje. Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Tegere, itu tu makko tu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makko tu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang ero. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungan. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tillau dongengi isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imam massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. To. Ha? Pu Imang, makotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge, Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka, tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappa toli napaccanneri paddoangeng salama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk, ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo basi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pui malokko ro sunnah. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de dissengi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, dena mate iyatu imangnge ko dena siruntu nabitta. Ya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte kongka imat toliro nabaca pessanni reh. Pa engka to tu makmu naseng kasi atu imang wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, itani gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa 5 taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Laiparotes. Makkeda, "Iya ko mucecce, jamo maccio." Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sanna yoli, makkeda toli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala mana najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko kulu Allahu sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katelluna perroko. Itu, jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya, inna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De, tuli mapeddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to ka decemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitegare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iya ko makkeda tatane memang ni aga je iye, makkeda pasidakka, alami. Namo siaga ko pasidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Nana purai pattentu depa tajaji, na pura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metoddo. Engka ni sappisseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota, biasa ko tamani caleg tappa anggota. Na lalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu, mammulani muba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra, dia gak ko kumiru kampung no temi. Insyaallah. Toh? Iya, namanassa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala ceramahku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Tapalani? Iya ko de tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta masem-masem semmeng, talai iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinonna te de namacipi idi. Tuli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur rasula, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Ahinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelai malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jeroga, diperkuat Nilai keimanan. Makkie. Iyako teppe tennedi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas'i. Jadi, untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdanga tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi, iya mato rahasia. Jadi, itu semua. Jadi, mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi, iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka Ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa naonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la dari lattu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalaporo malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, Iyaro na salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagenne'i 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalakuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat Nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki di tu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan iya. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala iya engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jaji ajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Ajani baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang. Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli. Apa iya mega makkokkoe witae mallellungegami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iyatu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iyako tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iyako sikkiri lapaleng. Iyatu namega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iyako degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iyatu, masero lebbi inaiya massempajang sunna'e sisebbu rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi'e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iye tamana masigi'e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kalai ibadana. Namo massempajang sunna'ki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iyako tafakkoro tennia baca, namo de nassikolangngi tauwe. Iyako sikkiri, iyapalapa, iyako tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisuppungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo ko ma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panritae. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita seddi tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan ka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, ya pejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringngerang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingngerangi. Iya tingngerangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurongi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh, purani millau doang, cengaki lokko langi'e. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesi ero. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa di teppe. Itu cengaki lokko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua meto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimat e akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iyako paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iyatu tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iyako makkeda sogi, Pak, wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iyako de nasukkuruki ko cedde'i, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Ajena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de na magala mabbantu masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya, karena itu kebiasaan. Jadi, iyaro tapahanga, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi, yakko kasiasiki, assidakka memanni. Paga-pegai memanni passidakkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, dena tulle kalai passidakkata matu ko sogiki. Dena tullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nangka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasiasie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya kongka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangngi te, deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna e degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabe katellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah, tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kate umrah makkoko abue? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Taro 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk melo e, ya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to gaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iye. Pagenna iya, Pak, ta dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yakko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iyatu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, pa ko manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Iyanatu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu, berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika'e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di ko moni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekenia tianu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro tappuan aja na tapaso protes sih. Pak namope ko bate tappattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makaddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, ai marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja parotesi. Makko meto meniro kasi. Makkada salah ga Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng cocoe. Tapi kadde nissengngi makko mettomiro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makko aro salah-salahan itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, rimonrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa maka to tu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, apa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, mda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennaiya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako attekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah, taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atinna makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materre jancinna. Itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana Ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka iala. Nappani loka e tu talelle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliweng sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Yako ku yolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbiye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae dena paja menre colli nako dena pura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua dena melo menre collina. Aga napaseng makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyero wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapimponco pikirina, nasa waiya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Makkeda najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkattaniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli manennae ko purani kama tae. Iya. Tassakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapperokokni. Lati pendapana naseng engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, yattu tu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo mui matta di. Pa mega toje tu imang kasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ga? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Aja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pa iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara e imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sessu. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki. Apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka tu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikessi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, karo ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre pionronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappettamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba yako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalai yolo passidekkae, tuli lai yolo passidekkae. De nengka nilai yolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, yaitu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Yako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," i tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuri. Nah, itu. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro addiku e, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina, justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Patuli ridi ta iya menoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangngi akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkeda gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau iye. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka, rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang, okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperrengeng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ei, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, ko na wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga, masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai anteri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkadami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak, Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Iya tomatoatta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro telloe dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu degaga makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkotong, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gaccia ulu cia aje." Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu tau makkotu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak, Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tillau dongengi isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang masikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga aseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappa toli napaccanneri paddoangeng salama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarejing. Makarejing. Itu ampe caka mancaji imang. Maka nyamang ko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale maka lessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo bassi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pui malokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de nissengngi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi ko kamai tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau motoli massempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu. Gaga mappole monrini, pole banreni, magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka nalolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, iya, dia empai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte, ko engka imang toliero nabaca pessanni re. Pa engka to tu makmum naseng kasi atu imang Wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena Wadduha tu. Wah, itani gare naseng natu tana Wadduha, Wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, toli Qul Huwallahu naganrusu. Laiparotes, makkeda iya ko mucecce, jamo maccio. Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, ulliranga, sanna yoli, makkeda toli Qul Huwallahu je gare mubaca, naseng memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangi. Naseng iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya inna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi isana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De, tuli mapeddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isana kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to ka decemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitegare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iyo ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda pasidakka, alai mai. Namo siaga ko pasidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka cale kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesori monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak, mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metodo. Engka disappisseng, engka disappo kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota, biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammulani muba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra, dia gak ko kumiru kampung no temi. Insyaallah. Toh? Iya, namanessa motu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi, Pak, Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa to millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta semmeng, talai iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala ta amalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinonna te de na macipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقحم. يقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى، صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Bhabinkamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Akhinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar Bapak Ibu sekalian tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogie dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan Maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan Maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jeroga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tennia idi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas'i. Jadi, untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. Degaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan, itu salawat. Idi mani kega salawat tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta kan ada dua. Pertama Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahayami, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa naonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Ka iyaro nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la, de lettu koro. Salawat. Iya salawa'e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalaporo malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalakuttu. Itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki ditu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Aga ro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salam, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko ro tau massalawa na ciceng, dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu. Jadi engka tu nasa tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, Niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jaji ajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Ajani baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang, "Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli." Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellung maega. Usahakangngi jolo talellung makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iyako tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iyako sikkiri lapaleng. Iyatu namega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iyako degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iyatu, masero lebbi inaiya massempajang sunna'e 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iyako tapakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iyako sikkiri, iyapa lapa, iyako tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo ko ma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita sedding tolai. Iya ko de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna deni baca, ya pejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panrita, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, ajana kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani millodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa diteppa. Itu cengaki lokko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat kedo mopa timue. Na iya ko tau madang de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkadaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkadaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ribaca matteru, gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatte akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iyako paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iyatu tannia tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tannia tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iyako makkeda sogi, Pak, wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran." Iyako de nasukkuruki ko cedde'i, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Jena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de namagala mabbantui masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya, karena itu kebiasaan. Jadi, iyaro tapahanga, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi, yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangngi te, de niangga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iyatu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iye, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iyatu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iye, iyatu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala, nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokko ate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iye. Maderri mate bali bolana de nissengngi. Limattaungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye limattaunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bola-bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya kongka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya kongka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kate umrah makkokko abu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Taro 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, yako ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi yako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to gaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, dua rakaat sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunat te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamakke Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yakko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu birang tu makkoto mi de noni. Paham ya? Iyanatu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu, berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaika penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengngi oninna, de natikkengngi pesanna. Pada kongka tau bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekeni arti anu bang, asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro tappuan aja na tapaso protes sih. Pak namope ko bate tappattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai, marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja parotesi. Makko meto meniro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Apa yasengnge sala nisseng coco'e, tapi kadde nissengngi makko mettomiro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkoaro sala-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatoti ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, pa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, mda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennenya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako attekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah, taroi manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atinna makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja namakanja materre jancinna. Itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na nabitta miaccori, yaitu ampai bataloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga bataloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccingi. Bettuanganna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Ya ko kuyolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbi iye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae dena paja menre colli nako dena pura mabbuah. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbuah dena melo menre collina. Aga napaseng makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Manyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapimponco pikirina, nasawai ya pale matanre appalanna mappasolo wae. Iya. Nah, itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkattaniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tassakamai makkeda salamani ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng engka je hadesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, yattu tu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania hadesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iya, iyatu imangnge sibawa pegawai sara mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ga? Iya. Engka hadesena ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 siesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka tu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda uccicengi mia de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairekko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makkunru memang. Pura sileppi accillikessi. Nah. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka allinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, koro ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccingnge. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," i tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuri. Nah, itu. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa e okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro addiku e, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina, justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu tanniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Patuli ridi ta iya menoko cappui. Iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga, di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkeda gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau e. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu nak dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ai, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga, masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappumo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Iya tomatoatta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka mentu yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ku isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ku isuroi massumbang, oh, de je gaccia ulu cia aje. Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu sama ko tu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka mako tu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang ero. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidekkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tillau dongengi isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya ko engkai mappa toli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya ko engka isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iyatu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Maka nyamang ko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk, ma malessi, pu imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale maka lessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap maka nyamang, Pak. De melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo bassi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai pui malokko ro sunnah. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de nissengngi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama itau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintu na makmungnge, khusus pintu tatola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imang toliero nabaca pessanni re. Pa engka to tu makmu naseng engka sia tu imang wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, itani gare naseng natu tana wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa 5 taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Laiparotes. Makkeda, "Iya ko mucecce, jamo maccio." Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sanna yoli, makkeda toli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala mana najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko kulu Allahu sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katelluna perroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya inna attaena alam nasara deh. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden engka mopa ti monrinna. De, tuli mapeddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi yako iya, yako engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to ka decemmo. De wakkada toddoi, tapi makkadaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitegare ko makkada makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iyo ko makkeda tatane memang ni aga je iye, makkeda pasidekka, alami. Namo siaga ko pasidekkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang, iko mani aja talai." Iya. Usahakan. Iya ridi kongka cale kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Nana purai pattentu depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metoddo. Engka ni sappisseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota, ya anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammulani muba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra, de gaga ko miru kampung no temi. Insyaallah. Toh? Iya, namanassa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai talai yawana. Engka yawana tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta masem-masem semmeng, tala iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada Maulaya Sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinonna te de namacipi idi. Tuli malomo tu dalle'ta. Tu Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا. qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Latunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Ahinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Tapi insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jeroga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tennia idi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Atau ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Jadi iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi iyanatu ampai illau okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki casi. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdanga tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka Ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la de lettu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalaporo malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkadaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagenne'i 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalekuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki ditu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jajajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang. Sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu, yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iyatu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iyako tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iyako sikkiri lapaleng. Iyatu namega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iyako degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iyatu, masero lebbi naiya massempajang sunna'e sisebbu rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi'e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunrui tamana masigi'e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna'ki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iyako tafakkoro tennia baca, namo de nassikolangngi tauwe. Iyako sikkiri, iyapalapa, iyako tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe'i naiya ura allommu. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi, de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo ko Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita sedding tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringngerang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingngerangi. Iya tingngerangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mellodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, Iya tu ipake ko takko makkunru-kunru seddi teppe. Itu cengaki lokko langi e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimat e akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi pa wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Ajena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de na magala mabbantu masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahanga makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nangka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya kongka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangngi te, deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna e degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya kongka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenreka te umrah makkokkoe, Bu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara e di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk melo e, yako ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi yako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua raka sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua raka sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni taripa goppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iye. Pagenna iya, Pak, ta dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua raka sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lisa. Idi paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yako menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu bira tu makkoto mi denoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu, berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika'e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni dia tidak tangkat hakikatnya. Natikkengngi oninna, de natikkengngi pasenna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekenia tu anu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro tappuan aja na tapaso protes sih. Pak, namope ko bate tappattuji pede lekomi. Pak, makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makaddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai, marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiap kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja parotesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak, yasengnge salah nisseng coco'e, tapi kan de nissengngi, makko mettomi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkuaro, salah-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatoti ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge, pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, pa mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennaiya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako atte ko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Paji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah, taroi manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atina makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batalloka yala. Nappani lokae tu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko kuyolota makkeda iye, sisenna dekki gaga naseng biye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tatebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napasang, makkeda loka de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinromi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sesa jenne na te ninungi bere-bere na temme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapponco pikirina, nasa waiya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Makkeda najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata tallisa okko kalamana monri bandari kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tassakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkeda Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, yatto tu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai syara'e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iyako pura manengngi mappaccuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappaccuru, kada iko mappassuru. Tapahanni? Iyako de tapahangngi makunru tongengngi. To? Kemudian, iyatu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sessu. Nannami tu pulona. Iyako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae, iya mini lao doang ko massumbangi. Iyako tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka itu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu ni lao doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahan ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Nah. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiyang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabbereng itu ko mula balu, nasaba melo iko engka allinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000, taselei koro ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre pionronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim manrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappettamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccingnge. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tola bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natola abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000 tania. Kega passidekka wedding ipake mabbura. Iya kongka tau millau sumbangeng, talengi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuri. Nah, itu. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa e okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro dikue, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti kongka tau butuh di engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na Gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Pak tuli ri di ta iya monoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga? Tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarengngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarekko e. Marejji mopa nola tau iye. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ampello. To, biasa jama-jamanna caleg. To. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko sori monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ei, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappumo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Eto matoatta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gaccia ulu cia aje." Nage naseng makani atu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu to makkotu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan, Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda ya engka tia anu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro mana pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa narekko de tillau dongengi isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang maksikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imang na cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarejing. Makarejing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge ni peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo basi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang lokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de dissengi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang iya patatama masigi ko kama i tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de na mate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintu na makmungnge, khusus pintu tatola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada de' na sembarang tu. Aja taganggu imatte, ko engka imang toli ro nabaca pesanni re. Pa engka to tu makmum naseng kasi atu imang Wadduha e. Naseng tu ko alena Wadduha tu. Wah, tani gare naseng natu tana Wadduha, Wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa 5 taungngi mancaji imang toli Qul Huwallahu naganrusu. Laiparotes, makkeda iya ko mucecce, ja mo maccio. Iya maniro napau. Ja mo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sanna yoli, makkeda toli Qul Huwallahu je gare mubaca, naseng memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangngi. Naseng iyapa je sedding namanyameng kehusukakku sempajakku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya dainna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De, tuli mapeddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to kadecemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitegare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iya ko makkeda tatane memang ni aga je iye, makkeda pasidakka, alai. Namo siaga ko pasidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhera. Insya Allah. Na napurai pattentu depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de na madosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak, mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak. Desa kada kega demi todo. Engka ni sappiseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammula ni muba iya makko itu, tapi dia tu gako penra de gaga kumiru kampung na temi. Insyaallah. To? Iya, namanassa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya no pangolongangngi, Pak, Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappana, cidi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apa lani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa to millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta semmeng, talai iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada Maulaya Sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinonna te de namacipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Akhin Al-Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Tapi insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan Maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yako maulid wettunna, yako maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan Maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jero aga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tennedi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo manengngi jama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ro lampu engka merekna seperti Philips. Amakiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa huruf, Bu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la dari lattu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Yako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Yako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi yako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalaporo malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo tailaporo tosanno ku yolona Nabitta, anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitu de tullei, telluna. Iyako tellu de tullei, aja nalekuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat Nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki di tu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan iya. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jaji-jajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Ajani baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang. Sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iya ko sikkiri lapaleng. Iya tu namanya baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka depa tulle dapi. Iya ko tapakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apalapa, iya ko tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Ka engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Ka engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kang iyaro tarekae lalengmi nakkibua tau panritae. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita sedding tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna deni baca, iya pejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringngerang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingngerangi. Iya tingngerangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Nggih. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani millodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa di teppa. Itu cengaki lokko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangngi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massuna. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi itu. Tau masagenae mitu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi pa wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Ajena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de namagala mabbantu masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahanga makkeda tau masagenae mitu massidekka, tania tau sogie. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nangka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasiasie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajangngi te, deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasunae degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoe te makkatanre palla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodai kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutana nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkokko abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, ya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to gaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni taripa nguppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai 40 empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunat te monri nessai? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua raka sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yakko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, pa ko manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaika penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi, makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekenia tianu bang asyhadu Allah, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro tappuan aja na tapaso protes sih. Pak, namo pekko bate tappattuji pede lekomi. Pak, makko metto meni ro natta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, ai, marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja parotesi. Makko metto meni ro kasi. Makkeda salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pa yasengnge salah nisseng coco'e, tapi kan de nissengngi, makko mettomi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makko aro salah-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatoti ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, apa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennaiya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako attekko di. Iya. Makaterra jancina naseng insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah, tappatarui manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Jadi, nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atinna makkeda insya Allah de utoddokko. Itu, itu. Jadi aja namakanja materre jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliweng sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccing. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko kuyolota makkeda iye, sisenna dekki gaga naseng biye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbuah. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbuah de namelo menre colli'na. Aga napaseng makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinromi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapponco pikiri'na, nasa waiya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Nah, itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Makkeda najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ite tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tassakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama patama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, yattutu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai syara'e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai syara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadiko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau dongengngi malaeka. De na pada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau dongengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau dongengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sessu. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iya tu malaekae, iya minillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka tu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairekko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiyang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabbereng itu ko mula balu nasaba melo iko engka allinna nassumbangengi. Aja mo tabbereng manengi. Aja mo misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, koro ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappettamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuri. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa e okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro dikue, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Patuli ridi ta iya monoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga? Tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangngi akkapajjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Deto nako kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau iye. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. To. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu, nak dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokkong ro makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakka perreng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ei, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi yakko masekke itenna to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, tentu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga, masagena lalengnge tola. De tanteri. Nggih. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iye. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta. Aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappumo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Iya tomatoatta riolo tu tello mi nagattung, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja, engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng makani atu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu to makkotu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak Bu. Ah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iyatu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tillau dongang isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarejing. Makarejing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge ni peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau, Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo basi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang lokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de'na makanja bacata, salakammai bacana imangnge na de'ga tolai. Pa mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okkoro, sala imangnge de' nissengngi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okkoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama i tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintu na makmungnge, khusus pintu tatola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imang toliaro nabaca pessanni re. Pa engka to tu makmum naseng kasi atu imang wadduha e. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, tani gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa 5 taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, jamo maccio. Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sanna yoli, makkeda toli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangi. Nasa iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko kulu Allahu sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbeka tellu naperroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya dainna attaena alam nasara deh. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to kadecemmo. De wakkeda todoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitegare ko makkeda makampanye si matu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iyo ko makkeda tatane memang ni aga je iye, makkeda pasidakka ya, alai mai. Namo siaga ko pasidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi todoka, ya ko de mutodoka wale tu pemang." Iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de na madosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ino masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kada kega metoddo. Engka ni sappisseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Na lalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammula ni muba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra, dia gak ko kumiru kampung atau insya Allah. Tuh. Iya, namanassa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya nau pangolongangngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula lettu, pammulanna lettu cappana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai talai yawana. Engka yawana tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa to millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anak tamasem-masem semmeng, talai iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro. Wasengngi de tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada Maulaya Sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala ta amalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinoanna te de na macipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapa. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah, hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babinkamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Akhinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkeda saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkeda mammauli, makkedami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan Maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jero aga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tenneidi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo manengngi jama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. Degaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkedai tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, Roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la dari lattu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De' to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo tailaporo tosanno ku yolona Nabitta, anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalakuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu. Untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki ditu ustaz e makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Ya ko makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Ya ko bere selleng makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Aga ro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan iya. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo'i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lao koro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namo dakkoro'e tu macca to massalawa. Iya. Tu, burung beo macca mabbere selleng, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu, itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jaji-jajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Ajani baca bawang. Mega apa tu to na baca bawang. Sallallahu, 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 sallallahu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iya ko sikkiri lapaleng. Iya tu namanya baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iyako tapakkoro tennia baca, namo de nassikolangngi tauwe. Iyako sikkiri, iyapa lappa, iyako tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe i naiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita sedding tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna deni baca, ya pejeppuemmi alewe. Pak makkeda tau panrita, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Nah, to. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Nggih. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani millodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa di teppa. Itu cengaki lokko langi e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattassopue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilah, natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Ajena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de namagala mabbantui masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko mati itu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahanga makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi, yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, dena tulle kalai passidekkata matu ko sogiki. Dena tullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasiasie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya kongka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50% mapeddi ulu. Apa 507 juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmu yasengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna e degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaing kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kada okko itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya kongka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya kongka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenreka te umrah makkoko abu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara. Yolona mangaribi dua, untuk meloe, yako ciaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi yako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to gaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabae massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni taripa goppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, apa? Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iye. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lao sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yako menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu birang tu makkoto mi de noni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manue, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manue tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaika penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manue to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekeniar tianu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes sih. Pak namope ko bate teppattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, ai marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai dena upaja parotesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga Ustaz? Dena salah, demi natuju. Pak yasengnge salah nisseng cocoe, tapi kan de nissengngi makko mettomi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salahan itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, dena wedding mancaji makmum tu tau makanjae bacana, rimonrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatoti ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, pa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, mda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennenya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako attekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah nah. Nakkeda insya Allah tappatarui manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, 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 itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atinna makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materre jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na nabitta miaccori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batalloka yala. Nappani lokae tu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliweng sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbi iye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua de namelo menre collina. Aga napaseng makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki. AC. Nabantu topi listrik e. Manyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyero wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapimponco pikirina, nasa waya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Makkeda najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de ga imanna? Ko mabbere jama ite tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkattaniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Iya. Tassakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkeda Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng, engka je hadesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, yattu tu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuanganna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iya tu imangnge sibawa pegawai sara e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ga? Iya. Engka hadesana ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara e imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka itu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makkunru memang. Pura sileppi accillikassi. Nah. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, karo ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, ko ipalennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tuni watakkalena tau mapaccingnge. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," i tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di? Apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuri. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, Saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa e okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro diku e, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Pak tuli ri ta iya menoko cappui. Iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. De to nako kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkeda gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau e. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperrengeng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ai, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga, masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola, 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkadami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga e, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Eto matoatta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ku isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ku isuroi massumbang, oh, deje gaccia ulu cia aje. Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu tau makko tu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makko tu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang ero. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tillau dongengi isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang masikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Makarajing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk, ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo bassi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang lokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de dissengi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutu pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang iya patatama masigi ko kama i tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, dena mate iyatu imangnge ko dena siruntu nabitta. Ya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintu na makmungnge, khusus pintu tatola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte kongka imattolia ro nabaca pessanni reh. Pa engka to tu makmu naseng kasi atu imang wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, itani gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa lima taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes. Makkeda, "Iya ko mucecce, jamo maccio." Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ullirengnga." Sanna yolli, makkeda toli Qul Huwallahu je gare mubaca, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangngi?" Naseng iyapa je sedding namanyameng kehusukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu naperroko. Itu jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kalau itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attenami. Iya, makkeda to ko iya dainna attena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to kadecemmo. De wakkeda todoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda pasidekka, alami. Namo siaga ko pasidekkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi todoka, ya ko de mutodoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhirat. Insyaallah. Nana purai pattentu depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metodo. Engka ni sappiseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota, ya anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammula ni muba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penrak, dia gak ko miru kampung no temi. Insyaallah. Tuh. Iya, namanessa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappana, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta masem-masem, semmeng, tala iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapala'i bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinonna te de namacipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا. بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Latunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Ahinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Tapi insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogie dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai istilahnya jeroga diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tennia idi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi iyanatu ampai illau okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta kan ada dua. Pertama Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi, iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji, nasaba makkedaki nabi paccappureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Yasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lattu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalekuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat Nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki di tu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkadaka onna dua. Iya ko makkadaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne nipake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jajajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang. Sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellung maega. Usahakangngi jolo tallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de' sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iyatu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iyako tapakkoro de'ga baca, paringerrammi. Iyako sikkiri lapaleng. Iyatu namega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iyako de'gaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iyatu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi e matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iyako tapakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iyako sikkiri, iyapalapa, iyako tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi, de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Ka engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo ko ma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Ka engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kang iyaro tarekae lalengmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita sedding tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan ka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringngerang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingngerangi. Iya tingngerangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, Bukan, tapi karena ingatan. Nggih. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi yakko malam-malam mai teppa e, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh, purani millodong, cengaki lokko langi e. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa diteppa e. Itu cengaki lokko langi e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadahalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadahalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasaupue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya to ko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabantui masyarakat e. Enene magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahanga makkada tau masagenae mitu massidakka, tania tau sogie. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi yakko kasiasiki, assidakka memenni. Pegai memenni passidakkata ri wettu kasiasitta. Makkada magai, dena tulle kalai passidakkata matu ko sogiki. Dena tullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nangka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya kongka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangngi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemua yasengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala, nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokkoate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba hayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bola-bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna, seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenreka te umrah makkokko, Abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Taro la 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara e di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, ya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari pangoppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iye. Pagenna iya, Pak, ta dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya. Ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makke Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua raka sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lisa. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yakko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, pa ko manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Iyanatu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu, berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika'e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengngi oninna, de natikkengngi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekeni arti anu bang, asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro tappuan aja na tappaso protesi. Pak namope ko bate tappattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, ai marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiak kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja parotesi. Makko meto meniro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng cocoe. Tapi kadde nissengngi makko mettomi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makko aro salah-salahan itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, rimonrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa maka to tu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu pa, apa mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa, mda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennenya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako attekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, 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 itu. Iya nakkeda bawammi, insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atinna makkeda, insya Allah de utoddokko. Itu. Jadi aja namakanja materre jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na nabitta miaccori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batalloka yala. Nappani lokae tu talelle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Ya ko kuyolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbi iye. Itu makkaega. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae dena paja menre colli nako dena pura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua dena melo menre collina. Aga napasang makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyero wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapimponco pikirina, nasa waiya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko e. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkattaniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tassakamai makkeda salamani ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tepperokoni. Lati pendapana naseng engka je hadis nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, yattu tu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania hadis sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuanganna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak mega toje tu imang kasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai sara e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iyako purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka hadesena ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara e imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iyatu nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sessu. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae iyami nillau doang ko massumbangi. Iyako tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka itu istirahat pasi tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahan ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Yako pabbalu, setiap ala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka allinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 tasele, iko ro 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, yaitu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka natapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tannia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuriwi. Nah, itu. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa ko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro addiku e, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iya tu, tapi marajing-rajing. Patuli ri ta iya monoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala, atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau e. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu, sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Ya kongka tau engka inrenna makkadami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Iya tomatoatta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu Imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka mentu yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gaccia ulu cia aje." Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu tu makko tu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makko tu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makai sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tilodongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iyatu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya itu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa, narekko de tilodongeng isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang masikiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattolina paccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongka isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarejing. Makarejing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk, ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau, Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo bassi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang lokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Fa mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salai mange de nissengngi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imange engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imange ko rusak jenne, masa belu luppa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama i tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Ya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintu na makmungnge, khusus pintu tatola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imat toliro nabaca pessanni re. Pa engka to tu makmu naseng kasi atu imang wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, itani gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa lima taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes. Makkeda, "Iya ko mucecce, jamo maccio." Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sanna yoli, makkeda toli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala mana najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko kulu Allahu sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katelluna perroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya dainna attaena alam nasara deh. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to kadecemmo. De wakkeda todoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak, iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de' namadosa. De' to namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda pasidekka, alai mai. Namo siaga ko pasidekkamo. Iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi todoka, iya ko de' mutodoka wale tu pemang." Iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi ko engka caleg ko engka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de' utarimai Puang okko lino hajakku ko pesuri munri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu de'pa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de', urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de' namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak, mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metodo. Engka ni sappiseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota, biasa ko tamani caleg tappa anggota. Na lalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammulani muba iya makko itu, tapi de' tu gako penra de' gaga kumiru kampung na temi. Insyaallah. To? Iya, namanassa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de' gaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de' tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta masem-masem, semmeng, tala iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro. Wasengngi de' tapalai bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinoanna te de' namacipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De' to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Latunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Bhabinkamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Akhinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jeroga, diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tennia idi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki casi. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. Degaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta kan ada dua. Pertama Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka penya, engka macanti, engka magaretta, Engka mapute, engka mabolong. Itiaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la de lettu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana hanya salawat. Ya ko to mabbicara pahala dobolo itu salawat. Ya ko to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icata, malaikat mencatat. Tapi yakko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta tu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalaporo malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega me tapake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalekuttu. Itu, itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki ditu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iyatu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahayya. At-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuanganna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokkoro tau massalawa na ciceng, dibalas dengan 10 salawat. Nacica bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irissappi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koroe tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu, itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, nappa lette lokko Nabitta. Jajajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu to na baca bawang. Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli. Apa iya mega makkokkoe witae mallellungegami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talellu maega. Usahakangngi jolo talellu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sekkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iyatu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iyako tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iyako sikkiri lapaleng. Iyatu namega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iyako degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iyatu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammakko-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iyako tapakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iyako sikkiri, iyapa lappa, iyako tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe i naiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, Dua ka dua rupa, tapi de' to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre'e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre'. Menre' ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo ko ma Allah. Metta ladde' malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iyatu tapake. Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita sedding tolai. Iyako de' tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. No? Sitongenna de'ni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembusse siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahanni kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangngi makkunru tongengngi. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patebettui, nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mellodong, cengaki lokko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru isa diteppa. Itu cengaki lokko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadahalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadahalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattassopue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkadaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkadaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iyatu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massuna. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya to ko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Ajena de memang ga bantuanna sebelumna. Iyana de na magala mabbantui masyarakat e. Iyana de magala kontroli keadaanna masyarakat e, namo menre mancaji caleg makko matitu. Iya, makko tiha. Makanya, karena itu kebiasaan. Jadi, iyaro tapahanga, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi, yakko kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya kongka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa ilau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Ah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya kongka gaga inasui tarui malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de'to nato sisala, nasaba ningngerangngi pappedecetta. Iya makkokko ate makkatanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaeng kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana te ni akkutanang nisseng kadokku tu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make gatto makkokko apa makkaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bola bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya kongka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya kongka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kate umrah makkokko abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Taro 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, yako ciaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddese tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dalelewe, dua dalele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge okkoe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakkamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu 30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari pangoppu. Makko aga okkoe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunat te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna cidi bere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pa makkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Iya ko menre ni manu e maccekkeng, appisau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu bira tu makkoto mi de noni. Paham ya? Iyanatu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappaccekkeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi, makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengngi oninna, de natikkengngi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nah, sekalinya tianu bang, asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Yako makko memang tiro teppuang aja na tapaso protesi. Pa namope ko bate teppattuji pede lekomi. Pa makko metto meni ro natta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, ai marejji tu ipattuju. Iya. Ya tia kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai dena upaja protesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada sala ga Ustaz? Dena sala, demi natuju. Pa yasengnge sala nisseng cocoe. Tapi kadde nissengngi makko mettomi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi yako tau macca makko aro sala-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, dena wedding mancaji makmum tu tau makanjae bacana, rimonrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang na jadi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa maka to tu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, pa mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, de, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panriti, nappai suro lo mattodo maderri depa napaja mapasse timunna natennenya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka seto. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Nakkeda insya Allah, taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Iya nakkeda bawammi insya Allah. Dessa kedaga tu naseng laleng atina makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materre jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai bataloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga bataloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda palsapana ogi e, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu bataloka yala. Nappani lokae tu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliweng sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccingi. Bettuangenna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Yako kuyolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbi iye. Itu makkaega. Itu paseng itu. Yang ketiga, iyatu lokae dena paja menre colli nako dena pura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua dena melo menre collina. Aga napaseng makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, makkeda nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinromi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor itu paling bagus. Napake te majjenne malolongengngi. Massolo iyero wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma de napaja makkepala matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre apalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapponco pikirina, nasa waya pale matanre apalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata tallisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi ruka ko pura kama tae. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkattaniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tessakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, yattu tu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai sarae mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tapasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Aja takkeda majji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iya tu nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae, iyami nillau doang ko massumbangi. Iyako tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka itu istirahat pasi, tanggal 1 pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairekko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nassillikang. Oh, makkunru memang. Pura sileppi accillikessi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema talomoiang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. Dena melo mabberengngi tu ko mula balu nasaba melo iko engka ellinna nassumbangengngi. Aja mo tabbereng manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000 taselei, koro ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bis sadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka natapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tannia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuri. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engka onro adikku e, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na Gurutta iyatu tanniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Pak tuli ridi ta iya monoko cappui. Iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua, aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessemmi koro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, kaga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkeda gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajarakko e. Marejji mopa nola tau e. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji, tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantuko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi kokko malaeka'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to naseng de to siakkaperrengeng barenna cau. Siselle mo tu aje naseng laiyolo. Ai, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa tena to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke tena to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, tentu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga masagena lalengnge tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampa yanteri. Pade tulle mola, 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkadami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modala wedding walengi. Saba iya ku iya tu tabawae cappumo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga e, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Eto matoatta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkotong, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ku isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ku isuroi massumbang, oh, de je gaccia ulu cia aje. Nage naseng makanya tu nyameng, idi sidada manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere, itu tau makko tu. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makko tu, Pak Bu. Nah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannennungeng. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang isa narekko de tillau dongeng isa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imam massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. To. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappa toli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong oko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarejing. Makarejing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya makko to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, Pu Imang malessi. Tau muntanai. Imangnge ni peppe matu ko masala-sala, kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mau Pak, dia melo makanya mau. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo bassi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pui malokko ro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de dissengi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama i tau, ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya, jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte, kongka imat toliro nabaca pessanni re. Pa engka to tu makmu naseng kasi atu imang wadduha e. Itu. Naseng itu ko alena wadduha tu. Wah, itani gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta pa lima taungngi mancaji mattoli kulu Allahu naganrusu. Laiparotes. Makkeda, "Iya ko mucecce, jamo maccio." Iya maniro napau. Jamo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sanna yoli, makkeda toli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e nasaba pappojimmu ko kulu Allahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu na perroko. Jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda toko iya dainna attaena Alam Nasra deh. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi sana kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan me pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Ka makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada pajing ka bantuanna, de to kadecemmo. De wakkeda todoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si matu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de na madosa. De to na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iyo ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda pasidakka, alami. Namo siaga ko pasidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi todoka, ya ko de mutodoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka cale kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakko ko pesori monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Nana purai pattentu depa tajaji, na pura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengngi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metodo. Engka disappisang, engka disappo kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra, dia gak ko miru kampung atau mi. Insyaallah. Tuh. Iya, namanassa motu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappana, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Apalani? Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai talai yawana. Engka yawana tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nangka anakta mesem-mesem, semmeng, tala iyaro wae, tabacangngi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro. Wasengngi de tapala'i bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada Maulaya Sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangngi, namo cicami sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinoanna te de namacipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu Burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur rasula, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Tunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syara, para tokoh masyarakat, sahabat kami Ahinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkadai saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelae malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yakko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya satu bulan, di bulan Rabiul Awal. Yakko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yakko maulid wettunna, yakko maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kenne degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai istilahnya jeroga diperkuat nilai keimanan. Makkie, iyako teppe tenneidi makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illauwi okko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas'i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh, iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, yako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Yako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tenniaiko Muhammad, Degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallaherenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccappureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mirita. Tapi yakko makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa naonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la de lettu koro. Salawat. Iya salawa'e pae jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawa'e. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, yakko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta, ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya yakko sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namu iya miro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalakuttu. Itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu. Untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki ditu stase makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak.